Amanikonda, yamela kufa, wakafuna, konkona, kwa senti, kunjezi, mpaka biri, kwa seko. Amanikonda, 125, 125, konkona, kwa senti, kunjezi, mpaka biri, kwa seko. Amanikonda. Hi guys, how are you? Just want to chill with you for a little bit. I don't know. Let's just wait for 5 people or so. I don't know. How are you guys? How are you guys? Baraka Utale boy. Akukuona, I say thank you so much. Bright Sea Masula Nipiri. Thank you so much. Oh, 33 people. I was expecting 3 people. Okay, fine guys. Thank you so much. I just want to greet you and ask a favor. I'm dropping a video tomorrow evening, if not Saturday. So let's play this. Okay. I'll be dropping a video on Saturday, or if not tomorrow evening. But the issue I want you is to do. I want you to do a favor of me. Yeah. The thing that I want you to do, and Shuppie Kai, thank you so much, Shuppie. Okay, thank you so much. Okay. The thing that I would like to ask you ndizouti ndikazaka kuti ndaponya video I will need you to share it. That's it. Ndikazaka kuti ndaiponya video icho muzachite share. Amene simuli pa group la WhatsApp ndizapemphana kuti mwapadera muzaigawe video cause ndi video yamphamvu kwambiri and I don't know, you can see everything is in place. Ndikupanga chili chose finalize kuti notione. So tilankhuleni chichewa ina ife ndios. Sorry. Okay, jabwino. Yeah. Chichewa chokha is fine. Okay. Ndende mayankhulano kuti chimene ndingazafune ndi chakuti video ndikazakha kuti ndaichita drop video muzaigawe. So ndi video ya message ndizija kuti tikumujeda wina wake, oyimba wina wake, tikumujeda wina wake. So chimene ndingazapemphene ndi chakuti tizaigawe video anthu ochuluka azaione. And ndi video yokuti yeah, muzaikonda kwambiri. So let me just know guys, tayamba July ndi ma subscribers okwana 25,000. It's not a joke, and I'm just lucky to have 23,000 in 6 months. Yeah, so guys, ndi support yakulu kwambiri imene mwakha mukondonesera. So muzikhala omasuka mukafuna video ina yake kuti ndipange video ina yake muzikhala omasuka. It's either mundilembera ku inbox, just make sure kuti mwachita comment, or else mukhoza ndikaponya video mukhoza ngo comment ndi video ina yake lese kuti aseti mafuna kuti pangire mbiri kandi ya wakuti kodi nkhani ndi message. Oh no, nkhani si message komano ndi nkhani kuti mwinake sakuziwa kuti tifati mukambe. So inuyo ndi ifeyo, inuyo ndi ineyo ikhala message koyamba. Now ikakhala message at the end izapeza kuti mwinake uja azaiziwa. Yeah, so agumenya sanganimenya sindi mwa. Okay, so from South Africa, Benon, in short, thank you so much. So guys, yeah, hi Sam, thank you Veronica Sekobi, how are you? How is Kakamas? Okay, thanks. Yeah, so as I was saying, so yeah, mukakano kuti muonera video lese mufuna ndipange mbiri tingoyerekeza mufuna ndipange mbiri ka yachakwera mukhoza ngochita comment, even zosiyana mukhoza ngochita comment. Make sure kuti
comment yanu. I think ndiye malenga ma comment ose, so comment imene ndingaione. So mochita comment ase timafuna mutipangire mbiri kaya ndi Asam Mavita, timafuna mutipangire mbiri kaya yandani. Yeah, it's fine. Kosam akuti hi, thank you so much. Yami mmakwana blazi zikomo kwambiri. Samson Pili Kamutu tikuyembekeza zikomo. So it's tomorrow evening, if not tomorrow evening then Saturday morning, between these two times. I didn't say it for kuti thumbnail sinapange kaja ka picture kamene kamakhala pa ujeni kamakhala pa momba pa video paja, so imatenga so nthawi. Watching from Cape Town, Thomas Gama kuno ma taxi strike bus. Oh, so sorry. Ndebwanyi munakwanisa kuvaya kunchito koma. So as I was saying, ndi video yokuti kwa nthawi itali ndakhala ndikuganiza kuti ndiyipange. So yeah, so ndi video yokuti muikonda kwambiri. So as I said in the message, and the content yake so ndizakaisiya pa Facebook page. So yeah, mundipangire mbiri ya ineyo mani. Oh, thank you so much. Mwabwera mlawu here from area 49. Kuli wanji ku area 49, mbali iti ya ku area 49 ku Dubai kapena kuti ku Dubai kapena kuti ifeyo tikhala okondera kwambiri mutakhala kuti mwatiyankha kwambiri tiziwe mbali yakuti fa tilisonda anzathu kumene weko ku Dubai. Yeah, ku Dubai anati pasamapo tikafika ku Dubai pa zebra ngoenda ngati manyumba tingati mbali yako koko. Okay, we are waiting for that video abwana. Thank you so much Dave. Hi Sam. Collins Kabambe ku Dubai. Oh, ku Dubai. Yeah, ku Dubai. I have this friend aliso pa group yathu on Facebook. Western Cape yo kiki nde over. So oh sorry Western Cape. Zosaenda indito zala nyama kudeza Peter Mtema. Okay, so ndindanzanga inake. She's a woman, but we have been very good friends since I don't know, since 2019 and no 2018 until now. Yeah, so ndikhulupirira kuti mwina so mukhonza khala kuti mukwadziwa mapemphera pa CCP pafupi ndi CCP imagine amapemphera CCP ijaya Pastor Gama dan. Yeah, so yeah mvama yeah amapemphera pa mvama ndi amaiso mvano. So yeah, so Collins Kabambe one day ndisafusa ngati amakudziwa mwina amakudziwana. Yeah, so guys, as I said, video mapene mukuonera video, please always guys, pali zinthu zingapo zimene mukhoza kundithandiza eti sindipempha drama, sindipempha kuti ndipange chani no. Koma video mukaonera choyamba muichite like. Right? Mukachita like, comment uthenga wena luso bino mufuna. Kamupereka moni, kamulemba kuti taonera video, kamulemba chilichonse, kamuona cholakwika china chake muchichita point out kuti asepa kuti pola kuisa yose funda imene suna ifotokoze bwino meneka kuti uifotokoze chonchi. Ineyo ndi munthu kuti ndimamvesesa munthu okay fine wanduza chakuti ndimachipanga chonchi. Eto so yeah, ndimachita no fix zinthu. So mjire mozi kuti mungandithandize ndiyo kuti asifati guy number ndi amayo kuti kuti mupanga bwanji kuti. Okay, so chinthu chimozi ndicho kuti video ina iliyonse ndiyo kuti mukhoza kuchita comment. So chinthu chimozi mene mungatithandize ndicho kuti mapene mwaonera video ija ina iliyonse ichite ni like. Ioneni video mpaka na kumapeto. Mukaonera video ija ulembani uthenga wina uliwonse mene mukufuna. Kamupereka moni kwanzanu, kamulemba chane, kamuseka mene mujaka mundi uza kuti ndala kwisapa kuti bola usanditukwana iti mboyo mundenda tukwanidwa koma at least panopa otukwana ambiri anafoka sende mawayankha. So message ina iliyonse ndimaiwerenga. Message ina iliyonse mene munthu wakomenta ndimaiwerenga. Message ikandisangalatsa ndimakupasani ka heart kaja kaduwa kalavu kacha. Ene amakutumiza nso message pa phone yanu kuti congratulations mwalandira ka heart emoji kuchokera kwa. So ndi chinthuso chimozi chimene chikhozaso kukhala so chinthu chopambana kwambiri kuti akupasani congratulations kuti mwalandira heart kuchokera kwa ine. Yeah. Yami Chiwanda moni kwanzanga Mbewe. Oh, ambewe amenewo akuti tafikisire moni wapaderadera tamalizaso kale kuchambula audio ababa bwezi titayankhula kuti tiyayika mu voice iti auze
mukakha kuti mwamvera mwauze. Komanso ndinapereka guys mwa yetu ama birthdays, mutakha kuti muli ndi birthday mukhoza kundiuza you are my friends, ndino anzanga, mukhoza kundiuza chimene mufuna ndi chani, birthday yanu ili siku lakuti, ndikhoza kuchita exactly video kuti ndizachita upload siku limene lolo ndikupangirani congratulate pa birthday yanu, okondedwa wanu kana ndi mwana wanu, china chilichonse ndizotheka muno bwino. So musamande open zinthu zimene zozo ndizaulere sikuti kapena ndingakuzani kuti munditumizire mayunisi ya 10 rand olo else ndalama ina iliyonse. Nope. So yeah guys, as I said, video ina iliyonse mukuyeneka nokuchite like. Okay, muchite like, muchite comment, komanso mukhoza kupanga share, mupanga share, mugunda ka share kaja muitumiza video imene yoyo kwa ndani kodi kuma group kandi anthu kama group awiri kana muitumizira kwa zinzano kana awiri atatu, ndiye kuti alandiranso video imene ja iwonso apangenso chimozimozi. Ma video amene ndimapanga amakhala kuti ndachita search, ndachita find out. Komanso kuphatikizapo ndapangapo video ya oyimba amene amasatidwa kwambiri mchaka cha 2022. Panopa ndifuna ndipange oyimba amene amasatidwa kwambiri mchaka cha 2023. So ndipanga pakhala ma videos awiri. Apa akhala video ya TikTok, kuma no TikTok, uma akhala Facebook ndi was somebody say okay, ku South Africa boss Mr. Mbewe. Okay, thank you so much. Yami Chiwanda tagwirisa ntchito Uber komatu Cape Town anakonza. Cape Town ndimakopa komano Cape Town I think next year ndibwera. So I think Thomas Gama tambe ulimikizana because next year ndikubwera, maybe for a day or for a weekend. I just want to shoot some videos there in Cape Town, so I'm just planning too. So yeah, Shupikai wayamba katanga mawa sigwisa njito randi. Oh yeah, Shupikai. But you know something about Shupikai that you made my day now. Like I don't know, nali ku primary ndikulemba my first standard 8. That was 2012. Sini wakale kwambiri. That was 2012. So there was this girl Shupikai, and yo, that girl was so courageous because pamene kalemba moko tinakhala I think I know sinali rumu so imozi, but if nali mafana jakuti timakonda kwambiri kulongola. So this Shupikai girl anaza ndichita notice pamene kalemba moko, and then pantame tinapasa school kwa kalemba manebo, and she had the courage to propose to me. Andifusira walemba kala tandifusira, and then I was like so that time mazonali mafana I started dating. Okay, fine. So I was like, oh, okay, fine. I was like, yo, she had the courage andifusira yenchan. So I Shupikai adali chiki yake. See, I say also the Shupikai yake uyu Shupikai yake so yo, but that Shupikai, yeah, she had the courage, bro. I don't foresee hey, they see and I was like, what nkazo yera kunena want nkazo kongola mwene nkazi yoera ndamusangasa kwambiri. ndimakwanisa kuyankhula even pa gulu la anthu ambiri sindopa. So yeah, Shupikai, thank you so much. I think Dana ndizakumbukire, ndizakupasa mone mu video ina yake. I don't know, somewhere. Somebody say okay, hello Sam Malawi Muhammad. Oh, thank you so much brother. Malawi Muhammad, ndapanga video ina yake kongosala kuti ndapanga concept ya video ina yake ndofuna ndijambule, but I will send a link to you. Yeah, video imene ndifuna ndichite dedicate kwa zenzanga onse achisilamu amene ama ndisatira kwambiri, so ndikupiraso kuti muzaikonda. So ndi video yoti ndaijambula kuma sina wange. Okay, koma ndi anapala se masachinali chinkaziro ase naye chinkazi chosandiyenera mwene chinkazi mwene chokongola chathupi amwene anapaza tamene mwene anakandipeza panopa koma at least. Okay, tell us about tell us about the dog Patience Namadingo. Okay, Patience Namadingo, I wanted to cover a story, but because ndapanga a lot of videos about Patience Namadingo, and my videos in amende mapanga 2 minutes in again twambia ama boy kana cause they think like I hate Namadingo, but in fact I love that guy. And yeah, but I don't know. I will make a video
about him ndona kuti zikhalano motani. Hello Sam ine Fedison Syria from Kanjeza Blantyre. I love you. I love you so much bro. I love you so much bro. How is it hanging bro? Okay. Network iso ifuna iziti panga so trip. Nkhani ya shuppie ja akuti yani. Okay, wina kuti bro tayankhani comment yakodi munamala kapena ndinu bachelor. Let me show you this. Oh. My live videos zanga muzaona mostly kuti ndima I like to put this pic on my live videos. I like to put this pic, you see? Tufanana? I don't know. Ma videos zanga onse chithunzi chichi chimakhala mene baba. Bro munamala kapena zanu bachelor zinakuyanjani. Kodi unayamba liti? Ndinayamba chani? Kujambula ma videos kupanga za YouTube kuyamba zijani ndifotokozeni pamene papa ndikuyankheni muno bwino. Okay, I say I don't know. Okay, I don't know. Mwana logo yanga ije, palogo ya Sam Vita TV. Pamene pajapo pali mwana wansikana. So mwana baba huyo. This is a boy, bro. Okay. Yeah, so yeah, that's my kid. Uyuyu. Amene mukumona babayo. Like he's my kid. You see? He's my bro, my brother. And komano kuna zapezeka zinthu zina zakuti anazachita ngozi. Ndamene anali ndi zaka ziwiri ndi miyezi May, June, July. Yeah, zaka ziwiri ndi miyezi 3 anazachita ngozi ndi unfortunately sanapulumuke anamwalira. So ndinkhani kuti ndikuchita share chifukwa chokuti yeah zinapita zinachitika zinatha anamwalira panali pa 27 July mchaka cha 2021 mene anamwalira. No, anamwalira pa 27 July mchaka cha 2020. Chaka cha 2020 anabadwa pa 20 March mchaka cha 2018. So anamwalira ndi zaka ziwiri ndi miyezi 3. Yeah, so anamwalira pa chipatala cha Queens ku Blantyre. Then yeah, it happened like that. Yeah, so yeah, zinachitika zinatha tinalira tinaiwala at the end inapezekana kuti basi mtima unatilimba moti panopa it's just photo pali ichi nde pali china ichi. Let me show you my favorite. My favorite, you see this nigga. I don't know. Akoneke bwino mbali tiyo. So that's it. Anazamwalira chifukwa cha madzi otentha. Anazagwidwa ndi madzi otentha. Ndino pita naye chipatala ichi kumuchitalifa chipatala ichi. At the end nazapezeka nokuti after 6 days pa Queens nazapezeka nokuti basi madokotala analephera kumutana. Madokotala analephera kumpulumutsa kuti akhoza kukhala bobo. Ndino yeah, zalizowawa koma zinalizowawa but zinachitika zinapita. So at the end ndiliso ndi mwana wina wansikana panopa zinake Rose amene ali pa chithunzi pa Sam Vita TV pali mwana amene ali mkati mwa TV uchi amene uja ndi Rose. Yeah, so yeah, that's life. Thank you so much. Okay, kodi Sam kwanu ndikutiko kuno ku Malawi. Ku Malawi kwathu ndi ku Mulanje. Yeah.
Okay, plus book. Okay, koma osana mama timilia zabwino zonse. Thank you so much. Faith farm is okay. Kuti samu kwano ndikutiko kumala. I think for someno ndaliyankha. For Solina Noah Jodawe koma ndi wako ya wamuna wankazi Rosie ndi wankazi Adawa wanali wamuna. Sorry bro, thank you so much. Ali Saibu live from South Africa, Cape Kimberley. Oh, Northern Cape Kimberley. I was in Kimberley. Nali Kimberley pa 16. Mutava live video ya pa 16. Like live video ya pa 16. Yeah, I was in Kimberley, but I didn't know you were there, bro. Tikana kumana. Ayetu bro, nali Kimberley yeah, nali Kimberley. Na ndadabe mu Kimberley. It was only for a day. It's not result, nali workshop ya ina kana zati itana ina ake kritika pozili zinazake. Yetu Sibu Bright C Masulani, thank you so much. Sharif Mupange winner. Yeah. And the good news is that Ndindi Rosie, she's 2 years now. She's turning 2 years. I don't know. She's 2 years. She'll be 2 years on 29 September. So panova ndi chaka ndi miezi 11 and yeah, paliso mphongo wina so paliso mwana wina wamuna so at least mphamvu zidakalino. So like this bro ali ndi owalowera mmalo mwaonso pano. So ali ndi owalowera mmalo. So apano pasi like kuti I have two kids pambuyo pa Hope ndikuti pabwera Rose kenako nkuzabwera Comfort. Yeah. Samu Makwane Weda, thank you so much. Shuppie Kai, my condolence. I'm sorry for that loss. Thank you so much, Shuppie. Bright Sima Surani. Mwana mloma uyu mwanja. Okay. Yeah. Sasagawa, I say Sasagawa. Tweet. Yeah. So yeah, ndi life komano I always say kuti andibwino kwambiri kusamalana kutetezana and mwina not like mwina amaganizo anga kuti ngati ndizakhala kuti YouTube ndizapita nayo patali ndizachite bwino kwambiri like mene ndimafunira mene ndimaganizira every day like mwina kusogoloko amene muzakhalebe kuti tikutili limozi kusogoloko every 20th March tifuna tizizapereka mphaso kwana kandi nzipatala tizaenda nzipatala kulipirana ma bills onse amene ali mzipatala kwambiri maka ana amene sanakwane zaka 5. So tizakhala kupereka mphaso like not kupereka mphaso koma kupereka ma basic needs like sopo zovala ndi zina zote zofunikira mchipatala maso phatikiza papo ngati ali zipatala za private kuti akufunikira mwina kwambiri ma bills kumasaka onse kulipira. I will be able to do that chifukwa chakuti I know the pain of losing a kid. So I don't know, zimakhano zinthu zina zake kuti lese ndimone mwana lese kuti mwina makolo ake mwina makolo ake alibe nawo ngati ntchito onse sakusamalidwa bwinobwino kwambiri mumtima mwanga zimandikumbusa zinthu zambiri. So I always try to protect kids no matter what. So yeah, mutakhala kuti kusogolo kuti limozi like initiative imene tizayamba ndizayamba ndi ndalama zimene ndizapeze pa YouTube koyamba. I will yeah mafuna koyamba ndizava kuchipatala chomwecho cha Queens imene mwana wanga anagona like okay fine chipatala anagona chipatala chana ichi chiya ndikuyamba kuthandizana osamene nzipatala mmene momwe those kind of stuff. I don't know boma la kwathu mulanje uva mulanje othyolo ka chikwawa maboma be kandi Palombe maboma amene ali say kuti anthu ake amakhanga ndo chepekera ku mapezedwe. So yeah it's fine. Tipitize macheza guys. Okay, yeah. Koma kuno umabwera ku Malawi. Kumabwera ku Malawi. Kumatizwisa basi ife still Kimberley basi malenga ndi mpanje sikuli boom ya makwana samo. Bro kodi mbiri ya trema zili pati maganizo abwino bro tikufuna ni mafundo abwino muti. Okay, mbiri ya trema ndi mapanga and ndipanga I don't know pango dusaka wiki imodzi kai nditolera ma information chifukwa pali zinthu zingapo zimene zili ma challenges ngani yako kuna kuti Trema anachuka kwambiri ndi nyimbo yake ija ya mpanipani like yuli nyimbo ya mpanipani inali yochuka kwambiri imene nakhanga tinamusiya pa limelight ndiyeno zinali zokuti ama media ambiri information yake anasana ibwerise pa mbalambanda and
anthu ambiri information ake analasana ilembe even pa internet mbiri yake palibe. So tikugwirisana ntchito ma piece ama interview amene anali nawo komanso zinthu zina zimene timaziziwa, zinthu zina zimene tapeza kuchokera kwa anthu amene anali close ndi iye komanso zinthu zina zimene anaziyankhulapo yekha amene mwini wake. So tikuyeneka tisoza tizi pieces tizichite stitch together zikhale pamodzi then tizituluse chifukwa sitikufuna kuti tituluse information yoti anthu aziti mfundo yakuti yo ndiyaboza, mfundo yakuti yo ndiyaboza, mfundo yakuti yo ndiyaboza. No, that's why ndiye tifuna kuti tikhale ndi video imodzi imene ikhale nokona kuti mukamaza imvera kuchokera kuyamba mpaka na kumapeto musamazafune kuisiya for azakhale ma facts okhaokha. Yeah. Ali Shaibu, thank you so much. Maganizo abwino bro, tikufunani mafuno abwino, muchite bwino ndithu zikomo. Faith Farm, I say in a Fedson Syria, kodi kukhala online mumatani pa YouTube? Kukhala online pa YouTube, kukhala online, kukhala live, kukhala online, kukhala live pa YouTube like mene ndakhalira live pa YouTube kapena mutanthauza kukhala online kwake mutani mutafotokoza mfundo imene fa ngati mungafune kukhala online nde kungologa pa YouTube pachongologa that's your online on YouTube. But ngati mungafune kuti kupanga live kuti mulowe live mukakhala kuti mwa yo zivuta. Okay, mukakhala kuti mukulowa pa YouTube pacha pa YouTube home pakati pacha pali button la plus, pamakhala button la plus pakati penipeni pa mukakhala kuti mukuona ma video pa YouTube pakati penipeni pansi pakati pali button la plus. Ukagunda mene pajama kuuza either to upload video or go live or screencast, gaming and all those kind of stuff. So you go live video. Komano pali ndondomeko zingapo zimene amafuna it. Let's say sungangopanga uli ndi 1 subscriber like uli ndi YouTube channel chimene chili less than 10 subscribers sungalowe live pambali I say shuppie anandifusira siku la sitting plan tinacheza siku lomalizira kuonana kuti chibwezi chati siku lomalizira kuonana ngati anthu apa chibwezi nali siku imene timamaliza maiso a Saturday 8 masayo Saturday tamakhala masiku 3. That means chibwezi nali cha masiku 4. So ngani za shuppie tentizimike kae. Okay, nkhani za shuppie. Say shuppie anandipasa kalata siku lokuti ukapanga sitting plan. Talemba English, kodi mambo English kandi chani paja kenako chani tamaliza. Basi tamaliza tinaperekezana kozi kwa unali pafupi ndi ku school ife school yathu ndimachita kuendera choka school yathu kubwera ku school yawo kuzalemba maiso na palo kanali pa center pa center. So and then mene tinasamalika taperekeza kuperekeza chiki taperekeza those kind of stuff. So yeah, kind of should be, but yo guys, she was so beautiful and she is beautiful because nditalemba myself all ona zakumana na nthawi nake koma anthu anamberekerana panopa anakongola kwambiri. So anali ma chances ambiri ofusilira mu nthawi imeneyo. So yeah, I say okay, announce unaenda chula ndama imozi. Yeah, apapa ndabwera pa air video ikaona anthu 300 I don't care. So announce menda chula ndama imozi. Yeah, and my yake also ndikuti chibwezi chinamba from 2014. That was 2014. Yeah, ndikale pesata mbwali okay, pesata mbwali chibwezi cha 2014 mpaka na vana mafana titatu. Yeah, alipo awiri pano pa Rose ndi Comfort. Later said. So amene munalipo kuchokera koyambirira kwenikweni kwa YouTube channel. Panali chithunzi cha ine ndi Hope pa pa profile panali chithunzi cha ine ndi Hope. Patadusa nthawi chithunzi nafuna kuti zichite na update basi kuti no is fine basi cause YouTube channel naipanga Hope atamwalira kale. So basina zapuna kuti basi 10 less siyeza kaleti wale janchana and those kind of stuff. So ndipamene tinatani kodi ndipamene tinabwesa so chithunzi cha Rose. So no chithunzi cha Rose chakhala yero asi
chibwezi cha masiku falaso okay, koma please usaiwale mbili ya trema say ya iwe ndicho vimuna kumana tawale kaka. I see. Okay, you have to understand this. In other time sinali tambwali. In other time nali ziyazo kuti I don't know life. I didn't know life by then. I didn't know kuti anthu akachibweza amatani. Of course, mazazi ziyazo kuti timafana standard 7 umapeza kuti basi kuhope ati mwana ka standard 6 mwakhala pa chibwezi yanchani koma without knowing chimene mukupanga. So shuppie anali munthu ono kuti anali I don't know koma amene kuti anaenda experience. Yeah, kada kali koma naisunga tu kwa nthawi tu mwina I don't know anaiwecha thing mai yanga kana sister wanga kaya. Yeah. Eduardo ku Mozambique timamvera video zako zonse. Thank you. I like you. Obrigado. Thank you so much Mr. ku Mozambique. Asemulanje wake ku pafupi ndi chitakale. Yeah, pafupi ndi chitakale. Sipatali kwambiri ndi chitakale timaenda almost 10 minutes panjinga ya moto pamene unati wapansi thank you. I don't know somehow 1 hour 30 minutes somewhere there but ndanangaenda wapansi these days. Of course anthu ena adakaenda big but pagali moto panjinga ya moto is just almost 8 to 10 minutes timakata fika. Yeah. Hey guys, so paliso friend wina wake waku Mozambique zinake ndani ama zinake mandivuta kuchula aliso ndi YouTube channel. So guys, ndimakulimbikisa guys, napanga video imene mungathe kupangira create YouTube channel. Kaiondereni mukhaiso ndi YouTube channel. Ndizabwino kwambiri. So onerani pangani video, pangani YouTube channel nditumizeni link ndichita subscribe, ndigawa ngati muliso pa ngatiso muli pa group la Sam Mavita TV la pa WhatsApp ndikuti ndigawa link pa group lo alisachita subscribe. That means kuti mukhonza siku layamba lomwelo kukhala ndi ma subscribers opitirira 10 imene ikhaliso chinthu chabwino kwambiri kuti chikuchitani boost. Chikondi Luka umatai say thank you so much. Koma guys sindinajero umatai waya say wamva thank you so much. Okay. Panali video ina yake nafanda kambeza video yanje kodi. Okay, panali day ina yake adia bro kadata kanga kakupita. Kwenda kumapita konde sinde kumvesi sapa. YouTube amalipira zambiri ndiye kuti eti. Yeah, ukhoza kuchita search. Ungochita search like how much do people get paid on YouTube. And then uchita search. Zimene ungamve pamene popozo ndi zimene zikhoza kupasa idea kuti uyambe kapena ayi. So yeah, it's just no matter. Sinengayankhule kuti sinengayankhuleso kuti ayi. Koma no, it's just zikhala choice kuti uzifira no motani. Because like a lot of people prefer TikTok. I don't know why people prefer TikTok over YouTube. I don't know. TikTok is fun. There you get fame so easily, but it's for nothing. It's for nothing. Yeah. Kwa mene Fedison Syria from Kanjeza Brantaya. Please ukamaza bwera ugule laptop yanga. Laptop yanji bro. Laptop yanji laptop yanji. Na iso laptop ndaigulisa I think last month. And laptop kumano iende sindingagulisa. This laptop ili ndi mbili kwa mbili. Though imene ninaigulisa yo. Okay, guys, pali chinthu chimoza amene anthu ambiri samaziwa ere. Chinthu chimoza amene ambiri samaziwa. Oh, sorry, ase panseso wanga kupita kukuta bro. Aba baso vuto mukadi mulibe drama ndikana kutumizira ya time aba ndikana kutumizira ya time koma mukadi mwanga mulibe drama. Drama zimene zasalaso sizingakwanise kutonga ukhoza kugula bando. So ndingapepesa kwambiri. Ndakhala kuti nali mathende ngati chama 20 chakuti mocha ndebweze ndokoza kuti bro tangodikira ndikai within a few minutes ndikutumizeni avansese koma apa pande zindivuta. I'm so sorry bro. Funa Lenovo. Okay, babo. Okay, guys, this is my story. This thing. Ntaamba kumene YouTube. Ndali ndi ma subscribers ochepa kwambiri. My laptop, my phone want to go for
Oh guys, laptop ofona yanga ikhale kutima ndinatayirira kwambiri sindimaona kuti moto ulimo uchepa ndinapapa mukangoona mungoziwa kuti basi foni ija yapangapo zina ndi zina. So okay ndidayamba YouTube channel ndinayamba like za on and off nali ndi 2 subscriber for maybe more than 2 months, I don't know, less than 2 months, koma ndikumapanga ma video most mwina twice a month, ndikumalimbikira chanchani ma 2 subscribers, just like 2 subscriber, ma subscriber awiri pa ma subscriber awiriyo namba ina inali ya Rose inachita subscribe, ina anali Rose amene okay kwa amene munaona bana yapa YouTube like cover yapa YouTube pali inayo ndi msikana wina wake amene uja ndi Rose wina osati doda wanga. So amene anali Rose ndi make a Rose, make a mwana wanga, make a Comfort, anthu awiri basi kwa nthawi yayitali. So nditafika 16 kera kwa ndafika pa 100 ndinatenga ndalama kwa 2.7 ndakagula laptop, ndatenga ndalama so zina ndagula ma software pangira edit basi kumakhala ndi bundle kumaphunzira kupanga edit, kumaphunzira kupanga china chilichonse. Ndafika pa nthawi imeneyo komano ndili pa 40 subscribers nakumana ndi nzanga wina amene anandilimbikitsa kwambiri nkhani zokhuza YouTube channel, wandipasa malink ena ma video ena ndaonera chanchani zinthu zambiri ndaonera ndaziphunzira. Nditaphunzira zinthu zija sindinatope, ndinalimbikira kwambiri ndi adawa kumandilimbikitsa, then ndimapanga after kugula laptop ndinamba kumapanga machita mix nyimbo zonsezo nazidita, of course nyimbo zonsezo nazidita, ndimamixa nyimbo lese ngati nditenga nyimbo zatoti manje zonse ndizisiya pamodzi like anthu akhoza mangomvera ngati continuously, or else nditenga waxeke ndi eri njuchi nyimbo zachikondi zokha ndizimixa ndizisiya, so all those kind of stuff. So ndimangoyeseresera ndapangapo maprogram ndakatozina zidakalipobe. So at the end inapezekano kuti laptop ija napanga nagena skill yonse mpaka na chilichonse, ndinapanga edit nyimbo ina ndizachita upload pa channel china chake muzaonere, nyimbo ya mole ya uchini yana madingo kupanga mauchini ma text amene ngachite move motani maphunzira that time. So naphunzira napanga chanchani zinamaliza at the end. Okay, mugwire mutu ati mawu kuti ndinagula laptop 2.7 kuti ndingophunzira nkhani zokhuza ndi YouTube basi ndizipangira edit. Nagula ma software, nagula ma program ngauphunzirira chanchani kupanga china chilichonse, and nazichita dedicate kwambiri kumachita create YouTube channel, kumachita create ma videos. Now chilichonse chimatheka muno bwino, nakupeza so laptop yonjezera, nagula laptop yonjezera, ndiso ndi computer box ndiso ndi computer box ndine ma lights zonsezo only for YouTube. Now vuto mene makhalapo ndilo kuti anthu ambiri akakhala kuti ndi YouTube channel, they don't want to invest in the business. Like you have to take it as a business, or else you have to take it something that you love. Like in YouTube ndimaikonda, like I love YouTube in my life. Chambire YouTube sinadusepo uvino kutha 1 week osaonera ma video pa YouTube anthu ena kuphatikiza popo sinadusepo ivino 1 week ndisana you have less than 5418 MB for yo 5418 that's 5 GB ikathemene ndezizoneka ndizongokhala pa line masana. Okay, so at the end unapezekano kuti ndinagula kakamera kena kake kumapanga ma videos chanchani. At the end unapezekano kuti ndafika 1000, ndafika 2000, ndimapanga ma videos ndinakumana ndi nzanga wina wake nimene ndimacheza naso kunoko kumachita na push pankana ndafika pa chani pokoli pa 26000. So chimene ndingofuna nene kuyankhula ndi chonka kuna kuti kwa anthu nonse amene mafuna kuchita chinthu china chilichonse, kandi business ina iliyonse imene machita mmoyo, kandi business kamulinde ma plan yanje, kandi mulindire maloto anje, chinthu chomufunikira kwambiri, just don't give up on your dreams. Simple and straightforward. Zimaoneka ngati ukuluza komano at the end zinthu mapezeka nokuti zinthu zake zimakhala zinthu zachani kuti mapezeka zinthu zapopo. Ndapindulapo zambiri kwambiri even pompa pa YouTube, ndachezapo ndi anthu ena akuti mosi ndinakacheza nawo, anthu ambiri andiziwapo anthu kuti even sinakaziwa nawo. So
Oh, 16 people are watching versus 16 likes. Thank you. Amene simunachite like guys, YouTube taipange tango panga ni like chonga kuti anthu ena saone nawo. So, ndalimbikira koopsa, ndalimbikira kwambiri. Nakhalapo ndi 2 subscribers for over 2 months. Kuti ndichoke pa 2 subscribers, ndikafike pa 1000 subscribers. It was almost like say maybe like 1 year, chaka ndi miezi, I think chaka ndi miezi 11 if not zaka ziwiri ndi miezi ingapo. Kuti ndikafike just for 1000. Mona. So yeah, zinali zinthu zina zake zija komano at the end panopa we are here and mmatipanga support and nthawi zambiri anthu andikhumudwisapo nthawi zambiri anthu andikhumudwisapo kunditukuana pa comment chanchani komano ndimangozidilita munthu akanditukwana ndimangozidilita kudilita munthu akayankhula zabwino ndimampasa ka heart emoji, simple and straightforward because ndimaona kuti sindingamalimbane nawo because maganizo anga amene ndimaganiza ndi zinthu ndizosiyana because ngati ndapanga video yoyankha kuno kuti mwina lese wakutoka kuti nyimbo isanaimbe bwino mapala, so munthu wina amamusapota munthu amenecha ndisanaimve bwino chabwino kungokhala quiet chikhoza kukhala chinthu chabwino koma at the end apezeke kuti akutani kodi akutukwana. Why akunditukwana ine? Why tukwana ine? Why? So zimankhano zinthu zakuti uzimvesese kuti iweyo uzimvesese kuti iweyo uliwera ariani kanano kadata aya sedata anga kupita kokuthai sedata anga euros nema team. So thank you so much Shuppie. I think mnachita kale subscribe and muzibwera bwera apa tizicheza so komanso I'm inviting you especially to ndi group la uchini la some Vita TV fans pa WhatsApp. So yeah, mukhoza kuti join pa WhatsApp. Yeah, so all the best pamene mukonzekera kuti mutijoine kwa amene mufuna kulowa pa kwa amene mufuna kulowa pa WhatsApp group muli olandiridwa just some Mavita mutangopita pa Facebook mukachite search some Mavita akuonesani this is the image imene mukaione pa Facebook, so mukachita click akupasani phone number then muchita direct ku WhatsApp munipeza or else just muchite check and digital comment with my phone number in the comment section below. Thank you so much guys, have a lovely night. I love you. Bye. Thank you. Bye.